Yaruibingna ngaraisan kahai masāmilu, ringphālāk kahai program nathumwui vang ngaranmida lei Talui Kha hina. Chieina mahaophok chaoranglaga kachishat akha khani sākhavai leida lei, chieina kachishatwui vang khawui secretary na atam hi khuimiranu, yarui saikora ngaraisan kahai masāmise, kala kachishat hi khi kachishat khala kaji nganāmise. Ningshilāk haira. Thanmeina atam khamiwui vang ningshilāk haira. 75th Jatikal Platinum Jubilee cum Conference mayonkida khaleiwui lungli, Talui Khali, Talui Khawui zatkhanā, kala achuwui hili teomeikha katamnaowui phanit hili, hithāda sāra, hi zatnāra kajipa hi khawui shong eina kateokha chitheingaida lei. Office of the Headman Talui Village, BPO Talui, Ukhrul District, Manipur, dated 20 April 2022. Guidelines for maintenance of public order during Jatikal Platinum Jubilee cum Conference celebration at Talui Village on 20th to 26th April 2022. Number 1, Jatikal Jubilee cum Conference hiwui atamli ngayāshong, yarui kachip kupkahaiwui thili, Jatikal volunteers wui khamayā maleila, zatung zatvā masāpaimara. Ichichāwui ngasām khavai apamli leiser phalungra. 2, conference hiwui atamli mina masākhangayi, katamnaona masākharan otsak sālaga, yaruiwui khayā kala chingri kahai masāshimān ngasakpaimara. Khakathumali, kachikathā pao, information leihaiakha, TKL volunteers kala Talui Shanao Longna vehicle check kala body search eina tangda sāpaira. 4, yarui kachip kala program mazangla kachikathāna ningmaong kapai otsak kala apamli leisākha, Talui Katamnao Long volunteers bingna enquiry sāpaira. 5, TKL volunteers na guidelines hi yangsangmira, kala public order leingasak khavai khuikhangayi otsin chi singra. 6, Taluili panda khalei richumnao saikora kala ayarwui eina ram hili rākazang saikorana guidelines hi ning kharikta mayon phalungra. Chichumida khalei guidelines bing hi tachak mayon khavai, kala ram hili, ram hi chingri eina panpai khavai, ramna zatnāda khalei ain aja saikora achuwui phanit atam hilila ramnaobing kala ayarwui eina rākazang mibing saikorali zatnā papamra, kala chiwui athishurda khuna khuikhangayi action khuipapamra. Ordered by Talui Village Authority. Ningshilāk haira. Entertainment hi mahaophok chaoranglaga latluishita akhamang thor, first play wui Sirarakhong versus Talui ngareoki chiwui football player list arui apam hili darkar sāda lei, chiwui vang eina team team wui kathānabingna arui ithumwui pāngli rāmisanghaolu kaji kachithei sāda lei. Kala akhama pung 10li yarui saikora Jubilee hiwui ringkaphā phazat ngarumkida leida khaleina, chiwui vang eina unit unit bingna ichichāwui apamli zatham mahāngmilu, ithum saikora hili khokkha sāda ringkaphā phazat zārumra kaji kachithei sāda lei. Ningshilāk haira. Check. Entertainment atam hi host night da sanghaida khalei hi Pharui Production na singkakida khaleina. Chili iwui phone hina theihaola production pashiwui eina rākahaina kaji hi theirara. Chieina iwui amingna Daniel Yahoi. Arui arui Pharui Production hili zangda khaleina. Chieina matailāk eina ina tuikhur akha khanimang hānghaoga, entertainment mahaophok chaoranglaga. Phadu Production kaji hi ishi Talui tui eina khuikashokna, iram Talui tui eina. Kala hi kahathing eina semkhuilaga, kachai raranlaga, akhamorwui khaksui chieina suishoklaga, ithumwui mayonlāk kahai akhon chieina, ithum awo ayibingna shichinrā kasā Tingteilawui mong eina shichinrā kasā akhana. Kala mingpho chi chili khuilaga, Phadu hina rinda khalei khikhala jiakha, laa sākathei theibing chili ithum katomsa kajipa maningla, kha sāngailāk eina shokda khaleibing, or kala talent phā, maphākhui theila kha talent va khalei mibing chili, khanuithot shokrāda khaleibing chili kakatom akha sāda production hi khuikashokna. Laa sātheiser majimana. Kha laa sātheilaga, kaikhanava compose masākatheila lei pampam, laa masātheilala compose sākatheila lei pampam. Hikathā hi apong katongkhawui eina ithum kazing ngarumkhuilaga katom ngarumsa kajiwui vang Phadu Production hi semkakāna. Chieina aja apam hi chikāmida khalei hi host night jilaga khisāda khaikhang khaikha harātao khala da machukda leira. Kha Phadu Production hili matailāk eina phāshokda khaleipa hi Taluinaona, ali Somishem Vashum hoi. Chithāhaokida ramnao akhanala ramnaowui leikashi zanglaga alila apam chikākhami. Chili langmeida ishi longnao ZTKL hinala Phadu Production hi Zingtunnaowui sāpampam haoda chiwui leikashila zanglaga longnaobingnala apam chikākhami. Khanini chiwui vang iram Talui kala longnao ZTKL hili Phadu Production na ningkashi mingaida lei. Chieina aja ngayā zatvākida khalei i mahāngmara, iva mi akha khanili ningkashi migida kakāmana. Matailāk eina iwui ningkashi hi otnao akhamang eina pangran sāngaiya. Ishiwui ZTKL wui President PA Ipchan, ana apam hili kharāmirano. Atam mashaikhavai Mister Ipchan na rāmamān leilaga kakhaneli SC Thotso, SC Thotso ishiwui Jubilee Committee wui convener nala khangarān sāmirano. Oh, khani Ipchan eina, yes, Thotso va. Khikha mathāmana. Thākhava mathangli Reisang Kachui, hina TKL wui president. Anala apam hili leikha, kalikha maleisālala TKL wui executive ana kāmilo. Talui Katamnao Long, any executive. Production wui ningshi sāda. Ningshishi haira. Ishi Ojā Thotso rāhaira. Ojā Thotsona mapamlila hili akha shimān kāmilo. Ningshinaora. Ini atam sangkhodili sangkaphangna. Ishi Ipchan marārangla. A marākha mathangli Chongso Rungsung. A hina Local Organizing Committee wui convener. Chongso Rungsung. A maleikha. Ngarānmeinao kha, atam kasāngkha mashaingaimana. Katongkhali host night ringphāmeiranu. Yaruibing, ithumwui entertainment hi haophok haora, chieina mangāli chair tarākha taida lei, khanukli nganingda khalei ngasotnaobing nathum saikorana mangā chair chi kharā chipuimihaolu. Hello. Zingtun Katamnao Long. Maringphālei khala? Maringphālei khala? Pangmeida, maringphālei khala? Good. My first song, Sweet Child of Mine. Stop, stop, stop. Makhananghaira. Yes. Ara, ishina haophok khavai sāusa. Iwui budget sāakha, iwui kharok chi flop tāhaida, ashama manushia pai shine. Chieina, ili sātheikhamei, ili mathākhamei, kala ili kharok mathākhamei, ili akhon chuikhamei, kala nemkhamei singers, artist tarākha leilei. Athumli, ithumna atam maleithukida, avāva̱wuina ya introduce masāmara, mathang mathang entertain sāmamānda, athumli welcome sālaga, athumwui laa chi rāsāra. Chieina khanukli pamda khalei, khanukli pamda khalei, nganingda khalei, nathum saikorana mangāva kharāmilu. Mangāva kharāmilu. Chidala chi, Tangkhulwui makaho kathei. Tangkhulwui makaho kathei chi chidala chi. English shepshibingva taplāk eina sālala, athumva, athumwui kakaho chi mangasām kaji. Tangkhulwuiva tapakha pingaiva ya. Laa kasābingli encourage makasā. Ithum Zingtun Katamnao Long mathālāk eina artist bingli entertain sāsa. Mamayākhalei? Mamayākhalei? Ara ithumna khare sāda, ithumwui atam hi kachangkhatva 9 li haophoklaga 11 li tangki kajina. Kha ishiwui hi 10 tāhaira. Chithālala atam rate mikahai athishurda pung 2 vālala vāra. Sākuplākra kaji hi ishiwui thāda katamnao akhawui ningrinna. Maningmala, atam chi atam sāsa, maningmala? Mayā? Yes, ithumna Samsung Vashum Taliwui einana. Taliwui eina ali akashida welcome sāluishitsa, Mister Samsung Vashum. Hello, check, check. Shopaira leikashi. Mangāli mara, ara nawui maramli. Mangathingli mara, ning hina nali. Mashurali mara, nana kazat pam kachida. Zatulu nawui phākhamei, nawui ningkachāng, mirin chili shophaira leikashi. Mang ishanung luilu, shophaira leikashi. Mang raiung luilu. Hunkhawan khangaru, mirin peidang ishei. Ina theileikashi, mateo mapai makhu. Iningli mit michuiya, ramchingmei kachui thāda. Zatulu nawui phā shaphaira leikashi, mang ishanung luilu, shaphaira leikashi, mang raiung luilu. Phākhamei shimkhur, kakashung mirin, leikashiwui kuihon, nawui ngasāranu. Makahaoli ngaiga, nali langkhameiya. Zatlu nawui phākhamei, nawui ningkachāng, mirin chili shaphaira leikashi, mang ishanung luilu, shaphaira leikashi, mang raiung luilu. Makhanang luilu, ning machot luialu, chamkahai wuklung hili, mang ishanung luilu. Hun kasang kaphang china, hun kawan khangarum china, shaphao khalei kashi, shaphaira leikashi, mang ishanung luilu, shaphaira leikashi, mang raiung luilu, shaphaira leikashi. Ningshine. Hello. Mamathālei. Mathāya? Yes, akashida. Yarui saikorana Samson Vashum vang akashida pāng pheimisāsei. Thank you. Ara ithumna Phayur Production wui, the tallest and the shortest. Tallest and the shortest, Mister Mashun Raman and Mashamnei. Almost correct. Vis Chipang. Let us welcome Mister Mashun Raman and Vis Chipang on the dais. Yaruina pāng pheimisāsei. Shokrada lei. Haokaphok eina timing chi mi shichin theiakha katang eina tangda chithāda vāhaowa ji. Yaruina phaptāsei lei ji. Shokrada lei. Yarui saikorana pāng kaphemanda welcome sākhuisei. Check, check. Hello, check. Check. Kathā, maringphālei, check, yaruibing. Check, check. Hello, hello. Check. Wonda khalei. Check. Hello, check, check. Hello. Sātheibingna sāranu. Sāranu, sāranu. Mahekripaina, ithumna yangkazatna, iwui khani makhongna, nali hokha mangahuimana. Khamathā maningkachāng, Khipā leira okathuili, nana somi, nawuili leiya khamathāla. Nawui vangna wongkahai khi sāmahekmitu, chāngnarem honkapam, ngatamkahai pam hili rālu chida mahakhuikapai. Khamathā maningkachāng khipā leira okathuili, nana somi, nawuili leiya khamathāla. Khamathā maningchāng okathuili khipā khamaleimanei yang. Arui. Wonyur ngachaili machu mathāmeithuina na, heikhuirada inali machukyon kahaila maning. Chuiya, chuiya, ini wuklungli. Khamathā maningkachāng khipā leira okathuili, nana somi, nawuili leiya khamathāla. Ningna mayāda chikāmihaira wuklung, wonrung khavaina pamli, kapangyon kahaina maning, shiren haira, khangmathut milu. Khamathā maningkachāng khipā leira okathuili, nana somi, nawuili leiya khamathāla. Mamathā. Ani mapak. Pak ya? Ani pak kachangkhat leida ya? Yes, chili ngasoda Phari Production wui lucky draw wui ticket chi makhuiranga jiakha, hiva khi front li haimida lei, nathumna rākhuimilu, rākhuimilaga 30,000, 30,000 chi khaoli sanglaga, khaoli sanglaga shimli hanungaikha lottery ticket chi hili rākhuimilu, front li. Ara Tangkhul pashiva, Zingtun pashiva, khakahui hi tamfu chili tai, minute 10 tamra. Laa sākuphaikha, woo, woo, woo. Woo! Chino. Aruila, woo! Pangphok haira. Arui thāda sākapangda lei. Ashama kakha, kalaga tākha mapangluimara, suitāluihaora. Chieina, khanakli pamda khaleibing china mangāvak kashangmilu jo. Maningakha issue hi malumlaoki kaji thāi. Ara ithumna khipāwui eina nganāngai? Khipāwui eina nganāngai khala? Ara ithumna Mister Mashungnaikha. Chinaomi Jahong eina Nimzingla Horam. Anili ithumna Pāng kakapei eina ngasoda welcome sākhuisa, Mister Chinaomi Jahong and Nimzing Horam. Pangmeilu, pangmeilaga kho chi. Hello, check, check. Cho, ajuva lumlaose. Hello. Ishiwui kha huire thasāla lumlao line sākhavai sāose. Arui sāki kaji kakaila kho. Cho, lumlaose. Kathuihaira shimkhurwui tuina, mikmeihaoda shokluihaira zimik kachāng. Makatheira izaruga ngareiulu da masāpa. Kashina sāmilu ili, karingda phāmasā miluialu. Kasā kaphāwui vangda ihonda kazing haira. Okthuingai chang na chi sālala, longda khalei imik chara katang mavai. Ini leishāki kala shā maphaningmi sāmasāpai. Ili latluida pheomilu, nagapem maringda phāleilala, itui khala mahāngla, nava ili ngareithuihao. Kashina sāmilu ili, karingda phāmasā miluialu. Kasā kaphāwui vangda ihonda kazing haira. Chānleila. Ningli ngathum kahai otsak chi, khongshok phungda kali vāhao pungli eina. Khamahung i pheikhar sangkhavai maleithura pam hili. Ili latluida pheomilu, Ningshire. Leikashili latluida pheomilu jihaola. Latluida pheomilu jihaola, kuisam kahungbingli mapheomimana ithumva. Ningla? Mapheomi thathamra. Mapheomingai khala? Hili kuisam kahung tarā zangli ji. Hello, check. Pheomingaila? Mapheomimara. Yes. Ningshire. Mamathā. Aniwui laa chi mamathākhala? Oh, mathāi. Iwui vangla mathāi. Ara ithumna mashun ramman eina. Khipā? Tangkhulli nimmeithui kaji shunnao chi. Khipā? Khipā? Yes, mashunghaira. First line, VIP line li kapambingna mashunglāk eina hānghaira. Miss Horyaola. Mister Mashun Raman eina Miss Horyaola Kashung anili yaruina pāng kakaphe eina ngasoda welcome sākhuisa. Hello, check. Hello, check. Lam masāngarumngai jimaida ithumva. Shoklu jo. Sāngarumsa ili shoklu. Pumkhongwui eina kaida khalei chi yum ringphāmana chieina front li shokmilu, laa sāngarumsa. Check, check. Khi laa sāngasakngai? Check, check. Hello, check, check, check. Theihaira, leikashi yang, chipai sāngarumsa yang. Check. Kachangkhatva shokngasakngai jina kha nathum masāngarumngai chatna. Sāngarumlu. Chotmeili, kathāda khangra. Leikashi tamkhami akhava. Mamathā, aniwui laa chi. Mathāya. Mathāya. Attention! Kha ishiva, pāngla thāda yap, lu yap mathā kho. Maningla. Mathāya jiakha, athumli, mathāmeida sākhavai pāng hithāda yapmipaidala. Ishiva attention position eina, kaikhana, ya, MLA stage li kapamwui maong eina. Laa kasābingva, pivāhaora kho. Chieina, mathālāk eina, pāng khānglaga kahosangkha, laa kasābing chila kharok mathāmeida. Mashitsang do. Shitsang ya. Maringphā leikhala? Malumda lei. Mi kathumli lumda lei. Aruila, ithumna Mister Nganaomi Jahong eina Yoyo Mungshang. Mister Chinaomi Jahong eina Yoyo Mungshangli welcome sāsa akhashi. Kharok sāmathāda lei, green tea eina kharok sāmathāda lei. Hello, check, check. Aruiva kakai laa masāluisa. Ngalānaoli kazākhui laa sāhaora. Theikhala thangwon ya. Arui inina sāki kaji laa hi release masāranga ya. Chieina stage li sāki kaji laa china first na, chieina mavākashung mavākapai leisālala pheomilu. Kala laa hi aja Furry Production wui founder chirali. Awui compose na ya, Somishem Vashumwui compose. Sāngarumsa theikhala thangwon. Cheer sālu. Ngateida makhuimilu, wuklungna ningchāngna haida. Napamli kharāna, vākhuimilu ili, kachot kavāda milu. Ningshire. Johnson Bungli na se. Hili khi leikhala se, hili taokida sāsā jiwo. Chili sound system hailaga naikhai miakha, chiva artist bingna runki jiko. ZTKL bili phenpaimana ko, artist bingna runki jiko, chi sākhaiakha. Mamathārui chi. Chi. Artist bing chili. Artist bing chili arui chi freshers na chi. Freshers. Mani. Ithumna aniwui vang yarui katongana, pāngpānglāk eina, ya, kazing khangashum thāda akshida, ka family shitse. Thank you. Ara. Solo. Solo. Let us welcome Miss Chipang on the stage. Karādalei, Phariu Production wuili teomeithui kachi, heel chuimeithuida katongpa. Hello. Aruiva kateo lumlaose. Rālu, rālu. Sādei khalei. Shonshon SP wuine. Rālu, rālu, amei hili rālu. Oh yeah. Ameili pamkhui khangai. Rālu, rālu, amei nali mayir khangai. Mathāmei ningchāngmei amei yonmei. Khangashan yangkashon kate. Okthui won chiyur hute. Namang nako iwui vang. Oh, Tengguiya. Tengguiya nana kaphung makānda. Phungrāmiya kaphung makānda. Okthui won chiyur hute. Namang nako iwui vang. Dance sālu, dance. Dance sālu, dance sālu. Rālu, rālu, amei hili rālu. Oh yeah. Ameili pamkhui khangai. Rālu, rālu, amei nali mayir khangai. Mathāmei ningchāngmei amei yonmei. Khangashan yangkashon kate. Okthui won chiyur hute. Namang nako iwui vang. Oh, Tengguiya. Tengguiya nana kaphung makānda. Phungrāmiya kaphung makānda. Okthui won chiyur hute. Namang nako iwui vang. Oh, Tengguiya. Achonli vamkhui khangai. Mayarnao vangva vampi khangai jiru ko. Vamshung. Mayarnaobing. Yes. Ningshire. Ara. Yarui boring kasā jida thei. Shake it up. Ara. Shake it up. Dance. Dance tongra. Kajiwui artist khala dance tongra da hāngda lei. Chieina ithumna. Khipā to, khipā marao. Chiva hiwui eina shokki ji ko. Hiwui eina shokki jine. Dance tongki ji hi. Audience wui eina shokki ji. Phāshoklo khipā khala. Zingshok Got Talent li first runners up. First runners up. Khipā to? Bahubali. Khipā to? Zingshok Got Talent li first runners up. Khipā to? Okay, that is none other than Thingreichon Lungleng. Let us welcome Thingreichon Lungleng on the stage. Ladies and gentlemen, welcome to the show. Ooh, don't we look good together? There's a reason why they watch all night long. All night long. Yeah, I know we'll turn heads forever. So tonight I'm gonna show you all. When I walk with you, I watch the whole room change. Baby, that's what you do. No, my baby don't play. Blame it on my confidence. Oh, blame it on your measurements. Shut the shit down on sight. That's right. We out here dripping in finesse. It don't make no sense. Out here dripping in finesse. You know it, you know it. Out here dripping in finesse. It don't make no sense. Out here dripping in finesse. You know it, you know it. जैसे बादलों की धूप सोने आवे, बस गई मेरे दिल में हो आके। जैसे तारे हकीकत में चलने लगे, आसमां में कदम मेरे उड़ने लगे। मिला जो तू, मिला जो तू, सारे बदले नजारे हैं। मिला जो तू, मिला जो तू, जैसे जादू हो गया है। मिला जो तू, मिला जो तू। Pikngai masuitāhaira. Pikngai masuitāhaira khala. Siklāk eina khorchopli. Eish, khorchop nimna se. Mamathāda arui chi. A hi, ngathorshong khanongli vāmarao. Ngathorshong khanongli vāmarao e. Mavāmarao. Mavāmarao ni chi. Chākhang nukhailaga va. Apai dai marao huiya. Yes, Chingreichon Lunglengli ningshilāk haira. Nawui analytical skills chi khuishoklaga yaruili lumlao ngasakhai chiwui vang, nalila ningshilāk haira. Arui ithumna Nganaomi Chahong eina Horyao Kashung anina hili rāda aniwui nimlāk haila, akha nimlāk hai. Yaron ngalāli wuklungli tuk tazukpai. Ya? Yaron ngalāli wuklungli tuk tazukpai. Laa akha kasāmira. Chieina, let us welcome Nganaomi Chahong and Horyaola Kashung on the stage. Hello, check. Laa va hi 2020 li release sākahai ko, kha va live and perform sālāk ringa Yaola nina. Laa hiwui title hina Wonnuinao, ya. Cho, sāngarumserse. Sāngarumserse. Ishi yek deo khulum pādaira ya. Cho, deo thāda wave sāmilu khayangde. Khamathā theida iwui vang dada, i pamchi kakri, da changkahai wuklung thākilo. Yarnao nawui khamagam wuklung chi puisangmiga leikashi ningpho, nawui ngasāhaoda i mirin. Rākhayangda atam sānghaira. Nawui zakhamathā china ili machinglira. Kahao shongra mi ngayam ngasā. Wonnuinao nawui khamathā theida iwui vang dada, i pamchi kakri, da changkahai wuklung thākilo. Yarnao nawui khamagam wuklung chi puisangmiga leikashi ningpho, nawui ngasāhaoda i mirin. Aikhanaiva nali machitheipa, iwui wuklung hina nali ngachee ngakaoramsho. Hithāda lungla khamahova. Sāmilu, thāda. Yarnao nawui khamagam wuklung chi puisangmiga leikashi ningpho, nawui ngasāhaoda i mirin. Wonnuinao nawui khamathā theida iwui vang dada, i pamchi Leishon nali atam kachi maphaningkasā ini samkaphā atambing chi. Nganingchingdalei inawui vang. Ningshi. Mamathā! Happy New Year! Happy New Year! Ningshire. Ara ithumna, ara solo vak taose. Solo hi khipā, first khipā? Athum artist hi ara solo sātaoki jine. First khipāwui eina nganāngai? Khipāni? Soranso. Ishili Soranso tamchangna sai. Chungnaire nathum chi makhuimara, iwui eina yanghaora. Mister Mashun Raman. Mister Mashun Raman. Ali welcome sākhuise. Yarui tangna, pāngkhangkala welcome sākhuise. Pāngkhangka serlo. Khani. Pāngkhangkalaga welcome sākhuise. Mister Mashun Raman. Hello, check, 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 check. Kashonda benai la, yaruibing. Thala kafre. Check. Kathā, kaphaning kakaiwui laa ningchāngka, thāda, khanimla, leishinaoli kashiphun laa ningchāng lei nathum hi. Leishinaoli dedicate kasā laa nganāsa yang. Okathui onyur thingthingwui ngachaili. Chu. Che. Laa hi rāzanghai, kazipkahai nathum saikorali dedicate sāmiki ne. Okathui onyur thingthingwui ngachaili, mirinwui ngasotna nali kapangkhuihaira. Hengkhamei onyur kayā kharā sālala, iwui vai khangai lukchiyana ma. O leikashunali ngasopangaisho, miyui ngaishinawui maiwon chili. Yaozat ngaishonali thanphungda, nazat mathei ning kharā. Philava ini tuingashit katharandu. Sākatheibingna sāngarumsa. Mibingna inili thingthingngazeka, kakhipā khamathei ini kayākha leishi. Okathuiwui onyur kayā kharā sālala, shimāya leikashi eina sheba. O leikashunali ngasopangaisho, miyui ngaishinawui maiwon chili. Ngareosat ngaishon nali thanphungda, ngasat mathei i ningkharā. Philālu ini tuingashit katharandu. Kathā yaruibing, boring sānaomeida. Phangrumsa, tamlāka. Ram kaphunga tapamna roksālala, iwui ningva achon na khalei ram hi leisho. Onyur thingthingna shi sāmi sālala, leikashi kaikhavai. O leikashiva nali ngasopam ngaishon, miyur yangshinawui maiwon chili. Yaosat ngaishon nali thanphungda, ngasat mathei i ningkharā. Philālu ini tuingashit katharandu. Thank you. Ishne. Katharandu. Je dao je. Mashun Raman, ningshire, nawui kharok khamathāna, arui chiva, khanukwui yaron ngalābing chi, zikahai zatne, zikahai zatne, arui chiya, pangkhang kachupaire, woo, jilaga. Chithā miserse, chithā serse, chithā kala kasābingla sāngaimei maningmala? Mamayākhalei! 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 Ara, Nimzing Horam. Nimzing Horamli welcome sāse on the stage. Nimzing Horam. Hello. Hello, check. Hello, check. Sāngarumsa ya. Thangkha ina nali hāngkahai, ngalai kahaila. Ningshi. Khanao sāda akha sāmiluike. Thotkha Mirin Khaniwui movie wui laanei. Sāngarumnaosei, tamlei sākhe ya. Laa hila sāngarumsei. Mirinli masamphangla, rangkachi ringkaphā chi, samphangsa kaonali, samphangkhui thangmeina, mirinli maleilakha, kachi ungkhui Timing chi. Issue miva kathā jikhalei. Akha restaurant li vao, akha hotel li vao, vāda kupki jihaira. 30,000 phungki kaji chiva, hili zangli, kali zangli khalei. Oh, chili zangli chi, black kasangpa chilāka chi. Chilāka. Hi kuphailaga ishi lucky draw chi sāuki kajina. Chieina yaruina kapen masāmila khanglaga, siklala khanglaga ngaraimilu. Arui ithumna khipāli welcome sāsi. Yes, very good. Yo, yo, Mungshang. Yo, yo. Yeah? Yo, yo. She can't put you up. Yo, yo, Mungshang. Ali ithumna pāng kakaphe eina ngasoda welcome sākhuisei. Yo, yo, Mungshang. Sālihaosa ya. Arui ina sāki kajipa hi original va Horthingla Rungsungwui laane. Sātheiserda leire, sāngarumsei. O Khuiminao track. Sāngarumsei. Cho, sāngarumsei. Lungchān kharei chili, mawon rin khararwui, ningtheng kahai i wuklung hi. Kanrei kachāng thāda, thengkahai mirin hi, mangatamlui marao mana. Kaching chinghao iwui, wuklung hi nanali, na iwui ngasāngaiya da. Yeksanghaida leikho, kathuka wuklungli, matingri khanim nawui zan. Masiphanda thingna khanganung thāda, i wuklung ngatang ngasakmilui shiko, nawui khanim chānhānbingna, makhalanai nawui otsakbing chi, akala thāda ngayur zatchingnava, kathāda i khalan shapra O Khuiminao. Miwui amei ngasā, haisālala kaphā, kashi chānpao chi phonchingda. I mirin pheikar hi, mashākhamei chili, thanshok khamiya Khuiminao. Kaching chinghao iwui, wuklung hi nanali, na iwui ngasāngaiya da. Yeksanghaida leikho, kathuka wuklungli, matingri khanim nawui zan. Masiphanda thingna khanganung thāda, i wuklung ngatang ngasakmilui shiko, nawui khanim chānhānbingna, i makhalanai nawui otsakbing chi, akala thāda ngayur zatchingnava, kathāda i khalan shapra. Masiphanda thingna khanganung thāda, i wuklung ngatang ngasakmilui shiko, nawui khanim chānhānbingna, i makhalanai nawui otsakbing chi, akala thāda ngayur zatchingnava, kathāda i khalan shapra O Khuiminao. Ningshire. Pāng kaphā miserlu, pāng kaphā miserlu. Khanao sāda i original laa sāuke. Leishi inali. Mirinli matheilāk, rangkachi leikashi theingasak. Nawui shitkasang china, i mirin ngachei ngasak. Khalayam Pangkhakaphe, pangphok haira. Mi teomaman pangkhakaphe va pangmamanda lei. Aya chi. Khararnaobingna khila sāra khala. Phariupa shi khila sāra khala. China, Tangkhulla thāda, yaron ngalā leishatwui. Ya, leishat kakashungwui. Khida, laa sāra da hāng china, hey, shepshi laa sālaga, kung kung kang kang, kung kung kang kang chi khipā hamramra kho, jide. Aja preinao mang haira ra, yaronnao mati. Yaronnao mati active sālāk eina 30,000 raida lei. Athum vangla pangphemisa cho. Yarui saikorana athum mi mati chi vangla pangphemisa cho. Ningshihaira nashi matilila. Ara, ithumna Miss Horyao Kashungwui eina solo nganāluishitsa. Let us welcome Miss Horyao Kashung on the stage. Chi, shokra chi. Horyaola, Horyaola, Horyaola. Chothaira. Hello, hello. Nathumwui eina nganāngaila kahāngra jo. Chi makhaninga hāngra. Aja sports hili rāda khalei hiya, Zingtun pashin da yang. Chieina Zingtunwui yaronnaobingli laa present sāhaoke. Zingtun amei rānganaimilu, nathumli laa present sāhaoke. Laa hina lyrics hi Rinchan yang, laga tuning na amei Somishem na kasāne. Rānganaimilu, sāngarumsa cho, Zingtun amei. Rālu. Mangmachukli sāda kasāna, khamikwui khangayā samkaphang hina. Wuklungli pemngasak haira, malip haira. Manurinna chānhā khakshori mamalai. Ningpunga pāngasak ashok alep khaunga. Khet khavai ma Sālāka, rānganaimilu. Ningshilāk haira Zingtun amei. O Zingtun achon. Ara, mayarnaobing vang. Mamathā. Mamathāda. Ara ishiwui program chi. Program chi china kupkasang sāhaira, ara lottery wui vang. Lottery wui vang. Yarui khanukli pamda khaleibingna mangā vak shangmilu jo. Lottery. Lottery haophok haowa jina. Lottery. Hi vak shangmilu. Hili seat tarākha hāngda lei. Cho, shangserlu. Shangserlu. Rānganaimilu. Ashamak tālāk eina yanglaga 69 tāda theikha. Ya, complain sālala entertain masāmara ko. Shangmilu. Hi vak shanglu, lottery. Lottery sāra jina zatphok haira. Yes, lottery wui chi ngarān mahungda leilakha. Let us welcome Mr. Nganaomi Jahong. Mr. Nganaomi Jahong. Mr. Nganaomi Jahong. Currently. Issue hi lottery sāman leilaga. Kakaila nganaoli haosa. Issue hi miva machungdura kathā sālala ithum khaleibing lumlao laina sāhaosa yang. Arui inala sāki jila hi. Ngahunkhai leishat. leisha sākahai mihaisa. Kaina ngashungshapa, makada shungi iwui leisha chi. Ngahun kahai iniwui leishadi, leikashili khayāshida shitsangaru iniwui leisha. Nawui khayon saikora pheomisha, leikashili khayāshida shitsangaru iniwui leisha. Kapan kazat leithuida zathuihailala, yang shongfali samphanglala matharinghaiasa. Shiyakhani mateohaisa, summalungra kachi maleila. Nawui khayon saikora pheomisha, leikashili khayāshida shitsangaru iniwui leisha. Yo, lumnao se, shili pambingda ya. Sālu, nathumla. Sālu, masi ya. Ngahun kahai iniwui leishadi, leikashili khayāshida shitsangaru iniwui leisha. Ningshinairako. Hello. Madammiphalo, Mister Naomi. Mamathākhala. Mathāi ya. Mathāi. Ara Mister Nganaomili ngasoda Vis Chiphangna laa kathar. Mashālākrang kaji, ya, mashālākrang kaji. Khipānakha mashārang kaji. Chi arui sāmiki kajina. China Vis Chiphangna hivākkada kasāmiranu. Laa hi record sāda masāngaranga, chon thangchang record kasāna ya. Kathālala lumlao line sāsa. Nathum interest down sāhailu. Hina last ko shuila hi. Ishi kapambing kha lumlaosa. Hina iwui ningli pāngngasā kachangkhat laa, thum thum thumda leikashi iwui ning hina. Ithumna kachāng maphongshukle. Thum thum thumda leikashi iwui ning hina. Hungshi kahai zingin lamkhamathā, chili hengmeida mathāmei. Chākachang ina, iningli namang leisho. Cho, ningshinaire. Kasiksikli half pant sanglaga, short pant sanglaga, pung khani kathang hai hila, yangleida lei, pheithei kahaklaga yang, pheithei kahaklaga. Ithumna akashida, Phariu Production wui artist bingwui vang, akashida panglāk eina, pāng kaphemisa. One, two, three. Aruila akashida. Woo! Woo! Mi mati chila pangda lei. Athang mi mati chila pangda lei. Ithum Tangkhulva, ya, ithum Tangkhulva, foreign pashiwui, shepshi pashiwui YouTube channel liva like, subscribe nammiya, share nammiya, ne, kha Tangkhulliva ithum khalatta promote masātheila, ya, promote masātheila, tarākha, yaron ngalā, lairik katamnao tarākha leida khaleina. Nathum saikorana Phariu Production YouTube channel li vālaga, please subscribe it and like it and share. Okay? Do you agree with me? Mamayākhala? Mayāya? Ningshire. Arui ithumna last lucky draw wui vang, Mr. Haokuiret, Mr. Haokuiret. Amang zatdala ningai mathāshun eina thāda zat ya. Amang zatdala, shongfali amang khipākha mazatla ningai mathālāk eina thāda zatshon kaji. Mr. Ahor, Mr. Ahorli atam mida lei. Ana hivak rāda lottery wui atam chi rākhuimira. Thank you. Cho, huire thālala ishiwui exciting sālāk kahaiya, ishiwui lottery va hi, lucky draw va hi kupsang haosa. Kala miva maleimana, kha thālala ishiwui ticket hi spread sāsārao machang. China live einala chihomi papamra hiva hila. China prize hi ina remind sāleuke, ara atamla maleimada khuiyorla mayorluimara. First prize pa hina 30,000. Second prize pa hina 20,000. Third pa hina 10,000. Chiwui thili consolation la zangda lei, kha consolation pa chi, okay. Consolation prize hi 1,000 each hi five winners leidalei. China ithum hi arui hi shupra hili, ishi hi four digits sāomayang, four digits sāokida hili shupra, laga shupkhuilaga, kalikha ticket pa chi mayorrang sākha, ishina hili verify sāra, ticket pa chi mayormana jiakha shupluira. Mashokrang khaninda shupra, ya. Chikha hi kaikhava shuplaga kathumshi mashokkha mapuli ungkakahai vai. Kha ishi chi masāmara, ishi shup, shup, shuplaga winner pa chi hili decide sāmira. Chipa chi first li tharmihaoke ya. Okay. Ara ina rules chi hāngmihaoke. Hili, hithāda ball zanglei ya. From 0 to 9 zangdalei. Okay. 0 to 9, 0 to 9, 0 to 9, 0 to 9. For example, nawui ticket pa china ticket number 12 sāsālu ya. Hi shuplaga 0 shokhaiakha, 3 digits na yuikahaina. Hi shupluira. Laga hila 0 shokluiakha, 2 digits na yuikahaina. Hi shupluilaga 0 shokhaiakha, single digit tickets na yuikahaina. Ya 0 to 9 ya. I mean 1 to 9. Kala hi shuplaga chāmsāda, hili 1 shokhao, hili 0 shokhao, hili 0 shokhao, hili 0 shokhao jiakha 1000 ticket, ticket number 1000 pana yuikahaina. Chāmsāda hili shuplaga 3, hili 4 shok, hili 0 shok, laga hili 1 jiakha ticket number 3401 na winner na. Ya? Chi clear sāhaira. Okay. Atam leimana haophok haosa. Kha ishi hi, kathā yarui five consolation of rupees 1000 each eina haophok haosa ya. Kathā? Ya, okay. All right. Remind sāli, okay. First prize, 30,000. Second prize, 20. Third prize, 10,000. And five consolation prizes of rupees 1000. Okay. Cho, kachangkhatta mi hokalaga avuvu shup jina kha atam maleimada haophok, okay. Okay, first consolation prize of rupees 1000. Mayangmara kho ya, shake sālei, shake sālei. The first digit goes to, okay, the first digit is 1 series. 1. Thākha 1 khava 1000 wui chili winner chi leikahai ko. Okay. Second pick. 3. Thākha 1300 eina 1399 li leihaira winner hi. Third. 3. 133. Last. The winner of the first consolation prize of 1000 is 0. Ticket number 1330. Verify sāmilu. Ticket number 1330 maleithura. Okay. Shupluifura. All right. Consolation prize of 1000 rupees. First digit is 3 series. 3. All right. Winner is from 300 to 399. Second number is 2. 3200 li leihaira ko. Third digit is 1. So it's 3, 2, 1. And the winning ticket is, okay, kashika hili confusion akha leilei. All right. Confusion clear sāhaira. Last pa chi 6. Okay. Thākha winner mazanglei do. Okay. Aming chi? Okay. First winner of the consolation prize of 1000 rupees is Mr. or Miss Songyao. Cho, ara kakhane, second consolation. First pick. Again, 2 series. Followed by 7. Mark. Okay. 2, 7 in lego. Pheisā involve sāhaoki da chang, ithum hi transparent sālāk eina sāsa. China, chili kachikathā leikada tharkhuihaosa yo. Asama lastly rātharkhui chi maringphāmana. Kathā? Continue. Athang chi number kayākha do? Bogey sāhaosa chang. Okay, bogey. All right. Kathā hi? Okay, bogey. Yang yarui khamayā eina. All right. First pick is 9 series. 9. Second digit is 6. Third digit is 8. 9, 6, 8. And the winning ticket number is 2. 9682. Okay, the winner is Masowan. Okay, Boogie, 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 all right. Okay, number, single number 1. Followed by number 3. 1, 3. Mark sāmilu. 1, 3. Followed by 1 again. And the winning ticket is 1319. 1319. Boogie again. All right. Continuing. Okay. 0 series. Chithākhava 3 digits li lei ko winner chi. 0 followed by 2. 2 series. 2, 6. And the winning ticket is 261. Boogie sāda je, actually Rakshamang kaya. Ha? Boogie again. All right. Continuing. Winner khani leira ko, ara kathum tai lei ko consolation wui of 1000. Okay. Again, 0 series. Followed by 1. 1 li lei, 100 li leira. 2. 0012. And the winning ticket is 0. So ticket number 120. Zetigelna nashi hi thaolu da. Ha? Yaodre. As, Boogie da lei. Jo, okay. Jo, sālei se. Jo, shaking, shaking. Mixing, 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 mixing. Next one. 8 series. 8. Followed by 7. 8, 7, 0, 3. 8703. Maleiluithura. Okay. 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 3 series. Followed by 7. 3, 7, it's 5. 3, 7, 5. Winning ticket is 5. 3755. Maleimana. Oh, ha. All right. Pick sālei se. 5 series. Followed by 8. 5, 8, 2, 9. 5829. Maleithura. Okay. Aiya, ishi hi ya, kathā chi ya. Okay. Next series. 5. 9. Shake sāke. 3. 8. 5938. Maleimana. Bookie. All right. 4 series. Followed by 1. 4, 1, 6, 3. 4163. Oh, ha. 4163 Boogie da lei, all right. Sālei se. 0 series. Followed by 1. 100 wui li leilei. Followed by 5. 1, 5. Winning ticket is 5. 155. Leiya, okay. All right. Winner is Okay. Third winner of the consolation prize of 1000 is Miss Woshang. Okay. Second last of the consolation prize of 1000. First pick is 5 series, followed by 4, 5, 4, followed by 0, 5, 4, 0. Winning ticket is 3, 5, 4, 0, 3. Boogie, okay. All right. Mixing, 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 mixing. Okay. Again, 5 series, followed by 3, 5, 3, 1, 1, 5, 3, 1, 1. Maleithura, okay. 6 series. 6 followed by 3, followed by 1. 6, 3, 1. Winning ticket is 9. 6, 3, 1, 9. Okay, mazangthura. All right. 5 series again. 5 followed by 2. 5, 2, 9. 5, 2, 9, 2. Maleimana. Okay, thākha hiva kha ngos nai ara. All right. It's 6 series. 6 followed by 9. 6, 9. 6, 9, 6, 0. 6, 9, 6, 0. Maleithura. Okay. Okay. Shake, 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 shake. 5 series again. 5 followed by 8. 5, 8, 4. And the winning ticket is 4. 5, 8, 4, 4. Okay, shika. Okay. Ishi hi teokha modification sāhaoki jin. Khareli confusion teokha leihaoda. Ticket hi 3000 above, laga 4000 above malei jina. Sorry, 3000 eina haophoklaga 4000 tangda lei jina. 4000 wui above hi malei jina. Chieina ara hili khuishokki kaji hi 4, 5, 6, 7, 8, 9 hi khuishok haora. Cho. Hold on, hold on, hold on. Chi mathāmara, chi mathāmara, chi mathāmara. First shuplaga 4 wui above haikha, chiva chiva sangluihaora. Ya? Kha chiwui below khava chi continue sāki jina. Or 0, 1, 2, 3. Chi tangda sāki jina. All right? 4000 mazangda. Mazangmana. Okay. All right. First pick. 0. Okay. Thākha hi thālai digit kathumli leikahai ko. 2. 200 li leira. Followed by 1. All right. Winning ticket number is 219. 219 maleithura. Okay. Haophokluihaosa. Thākhaoke. Again, 2 series. 2 series will continue sāhaona. Okay. 2, 0, 4, 9. 2049. Okay, winner leira, Rayo. Thākha four prizes da thuihaira consolation ya. Ara last consolation prize. First pick, one. One series. Followed by four. Followed by three. One, four, three. And the winning ticket is one. 1, 4, 3, 1. Maleimane. Okay. Chilila kapilu. Chilila kapilu. Jiakha i shupthuina malaipai. Okay. Three series. Followed by nine. Hold on. Kashika eina action. Sorry, sorry. Nine maningmana, six na. Hi three series ya, three, six. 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 3666. Maleithura. Okay. Four series. Four series li maleimana ya. Four series maleimana. Okay. Shuplu, okay. Three series again. Next number is seven. 37. Next number is nine. 379. Last pick is nine. 3799. Maleimana. Okay. Picking up once more. Three series again. Followed by three. Followed by zero. Followed by seven. 3307. Hey, ishiwui host pāmeida maningmana. Okay. The fifth winner of consolation prize of rupees 1000 is Mr. S. James. Okay, thākha ishi consolation prizes of rupees 1000 each kubai ko. Yes. Clear, yeah? Okay. All right, we'll start off with the third prize of rupees 10,000. Hi samangai ZTKL thāda ringphāshaphaona. All right. First pick of rupees 10,000 is three series. Followed by shaking, shaking, mixing, mixing, mixing. Any guess? Correct. Seven. 37. And the third pick is seven again. 377. And the winner is zero. 3770. Boogie. All right. We are back to square one. All right. Mixing and picking up the first number is seven series. Is it? It's a boogie. Okay, now this is interesting. Zero series. Followed by nine. Jiakha 900 li leira ko. Okay, 900. Followed by eight. So nine, eight, and the winner of 10,000 is 986. Do we have a winner of 10K? No. All right. That's a good news for some of us, all of us. Okay, continuing. Mixing up the balls. Okay, this is nine series, which is the boogie. All right. Here comes the number for 10K. It's six. Again, boogie. Ya, release theike. Picking up one more. Okay, 0 series again. 0. Followed by 0. Oh, interesting. Thākha va hi 1 to 99 li leikahai ko winner hi. Okay, the winning ticket number 3. Thākha 30 to 39 li leira. And the winner of 10,000 is ticket number 32. Okay, the winner of rupees 10,000, third prize is Miss Shimrei John. Okay, now it's getting more interesting. Second prize of rupees 20,000. Okay, kateokha confusion leikahaida clear sāhaifusai. All right. Thāda prize chi milākhaosa ya. Okay, chieina ishiwui cheque chi khuihaolu jo 10,000. Laga. Hili rālu, hili rālu, hili rālu. Mipa chi maleithukida ana singlaga chitheihaosi da. Ana singhaolu. Third prize of rupees 10,000. Thank you. Kashi wa zama si jam ya. Hiwui eina usna da ne. All right. Second prize of rupees 20,000. Oh, ha. Hi ngathor ngazin camp li mung phazāla hi. Restaurant li phazā kuba ya. All right. First number for 20,000 is 6 series, which is a bogey. Okay. Second pick for 10,000 is 9 series, which is again a bogey. Okay, third pick, 4 series. Bogey. Okay. Shaking. Okay, shika. Okay. Thāda doubts khalei chi clear phat phat sākahai phāmeiya. Ashama lastly. Okay. Pick sāluihaosa. 7 series, bogey. Huh? 5 series, bogey. 3 series. Okay. Followed by. Kayākha mrao? 6. 3, 6. Followed by 2. And the winner of 20,000 is ticket number 3. Arui chi 3623 na ya? 3723. Okay, thank you. 3623. Okay. Okay, the winner of rupees 20,000 is Yokmi Mawon. All right, thākha nashi mi khani kālu jo laga cheque chi display sāhaomasi. Kālu, phatnu, phatnu. Guide na kasham kahai aja shoira ko. Kālu, ngakha kālu. Kālu, kālu, kālu. Chili sing ka pa. Nani khami thāda sing. Okay. Now the most interesting prize of rupees 30,000. Achi hili kapambing zangse da phāra ya. Aight. Ningkha hili kapambing yang yaomsne. Okay. The first number for 20,000 prize is Boogie. Okay, second pick for first prize is Boogie again, 5. Third pick for first prize is 0. Hey. Okay. Followed by 4. Okay, 400 li leira ko winner hi. 2. And the winning ticket for rupees 30,000 is 4 2 hānga ya? Okay. 4 2 Boogie jaya. Okay, 420. All right. Okay, lucky draw in aid of Meisum Night Season 2. Hi ishina aja sāda khaleina, 20th of April 2022 wui. Kala hiwui prizes. First prize winner hi Laya John Sareo. Okay. First prize of rupees 30,000 hi Miss Laya John Sareona taira. Chieina nathumna Phali Production li support sāmida draw wui ticket khuimi kahai chiwui vang ningshilāk haira. Good night, everyone. Sorry. Cheque pa mamiranga. Mi akha kafulu. Mi akha kafulu. Okay. Cho, ningshilāk haira, yarui mangpamisa. Good night, everyone.